Pini ke itum adet kejok arni, lasi itum choro nangji la kachesong atum aphan. Pini itum adetpi angkang longri kejok arni lo pura. Longri along kedo amonit atum aning kacheparong. Itum alongri kachesong ta akejoi ke kali. Kachesong nangsungpik lapen ajir dingpik. Alangtum kachesong aning kachepangtang lapen chunvekji pu akamatha kedo pen longri akejok longlo. Komatne ke aning kithi aning kipung pen kachesong abang ta do. Komatne ke ingsamjin pen kachesong abang ta do. Bonsitame anuttin ta longri akejok nangji pu aphansi kachesong. Lasi itum kaita ining chematha pon nangji itum anokbe atum aphan. Pini arni along an itum alongri nangkapale pithek apot. Paipai 5, 1997 arni ke, arni keme mate arni kimi si nangkeklangthu asonlo. Longri arlo kedo pasanchom sanchom ta ning karong pen dolonglo. Lasi itum adet puthot amahang kethek thumi asonlo. Kaita joi kejok man. Pirthe amonit atum amek kejanglo pulotangte itum adet amonit ke amek kepranglo. Bharat alama le kapangjarlote suri suri amuluk atum akai akemang kachehir ason. Lasi pini itum Independence Day katalon along mo kevangjilang akai ke itum arideng alongsi dolo pura chematha ponlo. Anuttin sarphu sarpi aklim angphar ta methang adet kepeklarthuji aphan methang methangsi chematha ponrep nangpo. Lasi anuttin ta ri chihin chihin pen klemrap pet lonang. Pini arni itum adet kachesong amonit atum aphan itum aman pi lonang. Kadokave chingrumpet pen longri amahang paklar lonang. Jai Hind! Happy Independence Day to you all. May our nations continue to shine bright today and always.